Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ó báiyain, añár mesej ekkán óile kemor fata fata fottí keme keme zedún kemor manúic asé, ínoré foóñsai diyó. Kiyólla ítarattú zanibar dorhar étalla. Ítara zodi ei katel, zalem, terrorist, ARSA alekínor lidar Ataullah Zunzunire bair goríbolla zodi ítara zodi kemor mazé zodi stand up goillé, hortal goillé, all tarár zedún niki ehón far, tiañ foicá, ration, za kessú far, beggún bon goríbolla buli añára hár zagattú, hár kisimottú tónsu goijjúm. Tarálla buli ore, tará héçe keéngorí táki fare refugee kemor mazé. Ration zodi no za, tarár héçe ration no gile, ítarare tiañ foicá ziín der, híin zodi no za de óile, óse taráre ARSA alekínottú aníyore di faribó né, dibo né? Híanolla buli añára UN foijjonto, UN or mazé foijjonto, zedún oinno oinno organization asé héçe, Bangladecor hañsé beggúlla agaura, añárattún endilla campaign goijjúm de, ziínor zoriya fura híin beggún koum zedún asé hédun beggún terrorist boni zagói. Terrorist onore terrorist boni zagói. Kiyólla terrorist onore support gorédde hétolla, hítara they don't deserve. Ítara de asé ín no fa. Ínore donnán de asé international norm, international law loiyóre against. Ín beggún terrorist ore support goróinna. Añárar dec, añárar Arkan ze báinge, taré zettór mazé government e kanun motabek ze niki añárar bái boin endore murder goijjé, añárar bái boin endore murder goijjé, endilla murderer uggúa terrorist, añárar decor terrorist, ítara zettór mazé neelaibolla, ítara zodi release goríbolla zodi, tara zodi héndilla zodi loucca goillé, honó ekkán goillé, tóile héttor mazé tarár against, fura camp iyar against, añárattún loucca gorá foribó. Añára tarálla buli ore ehón zeilla niki taráre tiañ foicá no dedde, hom goijjé de, ínore barái dibolla buli ore loucca gorír, hoóir, beggúlla buzáir, ítarattú hoimmé de yián nize baziyó zeddúr fari di feçáir. Mogor endilla uggúa thaim ai zaibó, ítaralla sairó hot rasta boni zaibó. Honnán choice goríbo? Ki ítara giyaré de asé Ataullah Zunzunire choice gorí neelaibo, naki de asé ítara nizor ration, ziín niki ration tiañ foicá far, híin sai ítara, ki sa? Ekkána gorí ítarare hoói diyó. Tarare zodi ekdom, ekbar zodi neele de óile foijjonto, tarare, tarár ration bon fán añára campaign goijjúm. Ziín añárar Rohingya báiyain asé, Bangladec sorkarore galali goródde asó, ó báiyain, cúndor gorí gom ói zogói. Ekdom Bangladec sorkarore gail no diba. Bangladec sorkare añárar Rohingyare zeddúr modot gorí zar, zeddúr hefazot gorér, zeddúr hánar babote zeddúr kucíc gorá foré zar, Bangladece zeddúr kucíc gorér. Aijja BGB ekzon Rohingyalla buli aijja BGB ottu aijja duniyattu za óiye. Yá cúde haron Rohingyare basaibólla buli laimmé de besara. Eén Romzan mazé ruza loiyóre basaibólla laimmé de héçe. Aijja íba zan giyé goi. Toi Bangladece héndilla gorí mehénnot gorí de, héçe tuáñra aijja Bangladecor sorkaror galali goró, zar decor hái zar decor galali goró. Zesón hoó hésón hana goró, añára koum óile, elóm sára koum to añárar gún, kessú no sinó goru moicór dóil. Tará hái tará aijja no mane, zesón hái hésón hana goró, añára koum óile héndilla. Buzó né? Kessú no buzó, goru moicór nan añárar koum. Ó bazi, añárar koum goru moicór nan. Beggúne buzíbolla buli kucíc goró. Beggúnottú insánor demak asé, ahol demak diyé Allaye beggúnoré. Matá diyé, demak diyé, ahol diyé, beggún diyé. Toóu no buzór. Ette nizor dec félai oinno decór mazé tákodde. Ki cúndor gorí hóor gorór mazé zamai eccán gorí mira hábar de. Toóu kala kucíc giya Allar hañsé dua no gorí óre Bangladec sorkarore galali goró. Honikka cómoi no aríba de, honikka cómoi no aríba. Bangladece cóng goijjé de añáráre, honó dece cóng gorí no goríbo. Aijja 50 bosór, 80 bosór ói giyé oinno decór mazé zai zai táke de Rohingya. Aijja honó uggwá Rohingya decóttu ói gosí no lo. Aijja Bangladece añáráre hoto cúndor gorí aijja 8, 10 bosór, mane 8 bosór ói zar goijjé. Ki cúndor gorí Allar rahámot, ki cúndor gorí óre hábar, ki cúndor gorí raikké. Allah hábainna. Buijjó né bazi ól? Fottí bosór bosór gas bái der, gór duar hom gorí der, maincór ódde fottí mace mace ham lor. Toóu ekkán no buzór, Bormar mazé 10 klas fonná fori fanor duan dolo, fanor duan to dine fanor duan hén koum añára. Bormar mazé 10 klas fonná fori fanor duan di faijjíla né? Aijja eçé sair klas, fañs klas fonná fori private gorí, ende dui tin klas private aijja eçé sóri gorí mace 12, 13 tenga hoódde no ni. Toóu kala bazi ól, bálai yián forai felor, bálai monot raikkó na. Bálai monot raikkó ze decór háiyo hé decór kessú yadgiri gorá foré, hé decór hotá mani za foré, hé decór kanun mani za foré. Goru moóicor dóilla goró, goru moóicor házzone goru moóicor dóilla gorónor zoriya fura Ruáingar bodnam ói zargói. Ar beggúne buzí faijjó buli acá gorí, gail no diba ezzonó. Beggúne ki goríba de? Allar hañsé dua goríba, cúkuriya goríba Bangladecólla. Añára e nizor decót zaibolla buli zai faribán, beggúne dua goríba. Ar buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullah.